20-тәи ашәышықәса 60-тәи ашықәсқәа рзы аԥсуа интеллигенциа даарылагылеит аԥсуа журналистика зааԥсара дуаду Гьаргь Жанаа. Иара ари азанааҭ ихы адикылеит корреспондентк иаҳасаб ала Аԥснытәи арадиокомитет аҟны аусура даналага. Аамҭа кьаҿк иалагӡаны Гьаргь Жанаа ихы ааирԥшит абаҩхатәра ду злаз журналистк иаҳасаб ала. Иара дызхаҭарнакыз ажурналистцәа русура даҽа ҟазшьак аманы ишьақәгылан, иалнаршазгьы даара ирацәоуп. Усҟантәи ажурналистцәа, Гьаргь дызхаҭарнакыз, урҭ егьшәҟәыҩҩцәан, егьжурналистцәан, егьанаука усзуҩцәан, егьеиҭагаҩцәан. Урҭ, аиаша шәасҳәап, абри аенциклопедиатә ҟазшьала уахәаԥшуазар, абас комплексла уазнеиуазар, инарҭбааны адырра змаз, аԥышәа зырҳар зҭахыз, здыррақәа зырҵаулоз, зус бзиа ибаны иаҿыз, абас еиԥш иҟаз дырхаҭарнакын. Ус имариаӡам ажурналистика амаҵ азура. Иара азанааҭ иуднаҵо аҟазшьақәа уламзар, ари ахырхарҭала аусура уадаҩхоит ҳәа азгәарҭахьеит. Гьаргь Жанаа урҭ шилаз убаратәы иҟан Аҟәатәи арҵаҩратә ҵариурҭа данҭаз инаркны. Иара занааҭла дырҵаҩын, рҵаҩысгьы аус иухьан, аха илаз абаҩхатәреи ажурналистикаҿы ихадоу амаашьареи ари ахырхарҭахь ихеит. Гьаргь Жанаа дахьыҟазаалакгьы аԥсуара дашьҭан, уи акәын иара изы зегьы иреиҳаз. Хыԥхьаӡара рацәала аочеркқәа дравторуп, иҩхьан имаҷымкәа акритикатә статиақәагьы, аиҭагара аус аҿы иџьабаа рацәоуп. Гьаргь Жанаа еиҭагаҩык иаҳасабалагь даара џьабаа ибахьан алитератураҿы. Иара инапкымҭа ишьҭамҭа ахаан иҩашьаӡомызт. Гьаргь Жанаа алитература шаҟа игәы зыбылуаз са саҟара аӡәгьы издырӡом, избанзар, ус иҳәон: абыржә сусқәа саарылгар, абыржәы сусқәа зегь насыгӡар, агазеҭ аҿы ақыҭахь сцаны исҩырц исҭаху сажәабжьқәа зегьы анысҵароуп ҳәа. Урҭ ажәабжьқәа рсиужетқәа шаҟантә исзеиҭеиҳәахьаз, иахьагьы рыԥсы ҭоуп сгәаҿы, схаҿы. Гьаргь Жанаа дызлыҵыз аҭаацәа ԥсыуала иааӡаз, аԥсуара аԥхьа изыргылоз ракәын. Кәадац Жанаа иҩнаҭаҿы изызҳаз ахшара аԥсҭазаараҿы амҩа иаша алрымхыкәа иауӡомызт, дара ирымаз ааӡара уалаҽхәартә иҟан. Иџьоушьаша, дара ижәла маҷны, абарҭ реиԥш, инеибанеиԥшын иеиԥшыз Жанаа реиԥш ауаҩы дсымбацызт. Еиҳараӡак Кәадац ихылҵыз. Жора аҭыԥҳа ҷкәын еиԥш дысбацызт. Егьи раҳәшьа заҵә иҟаз хҩык Ацка, убриаҟара ҳлызгәдун, ацха ҳәа акәын ишҳаҳәоз. Абарҭ ауаа ҳаҟны ианаалак, аҳ даҳҭаазшәа ҳгәырӷьон. Акасанӡа иқәыбраниалак Жора иаб убас идикылон. Гьаргь Жанаа ишәҟәы аӡыргара иалахәын иҭаацәа, дара лымкаала иҭабуп ҳәа рарҳәеит ари аус иазааԥсаз. Лиана Жанааԥҳа илҳәеит лаб илиҭоз абжьгарақәа еснагь лгәы ишҭоу. Папа есымша иҳәон: «Бшаԥсыуоу бхабмыршҭлан». Уажәы аусура сааны саналага, сҳақьымуп, нас аӡәы иҭабуп иҳәоит, аӡәы убри бгәаларшәа, аԥсыуак дыббаны бхы беиҷаҳауа ҟабымҵан. Убри ауаҩ бара баб иакәушәа бидгыл, баҳәшьа лакәушәа. Аԥсуара бзиа ибон даараӡа. Даԥсыуан ихы инаркны ишьапаҟынӡа, аламыси апатуи змаз. Ахаан исмаҳацызт ибжьы хьанҭа аҩнаҭа. Еицырдыруа ажурналист ишәҟәы аиҭашәҭра еиднакылеит иалкаау иочеркқәа, еиҭагамҭақәа. Гьаргь Жанаа дыздыруа зегьы ргәалашәараҿы дыҟазаауеит абаҩхатәра ду злаз иакәны. Алина Кәартаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.